Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua teman-teman? Berjumpa lagi dengan saya Dodo Fes. Mau mancing lagi, lama sudah tak mancing. Dan ini teman-teman lokasinya di belakang saya ini. Nah, itu teman-teman lokasinya. Balai Makmur ya teman-teman, Desa Merah Mata. Doakan ya teman-teman, semoga saya bisa menyelamatkan ikan yang di dalam air ini ya, supaya nggak kedinginan, biar hangat ha. Ya, ikuti keseruannya teman-teman. Oke teman-teman, akan ikan di dalam air ini ya teman-teman, yang lagi kedinginan, yang naik ke daratan biar hangat. Saya menggunakan 2 joran teman-teman, karena 1 joran kita lama makan teman-teman, jadi jenuh. Alhamdulillah teman-teman, strike kanila lumayan 4 jari ya teman-teman. Mantap teman-teman. Oke, lanjut lagi. Lagi teman-teman, ikan nila mantap. Masih 3 jari ya. Merontak ya teman-teman. Akhirnya dia kesenangan teman-teman, sudah diselamatkan di dalam air, jadi nggak kedinginan ya teman-teman, ini hangat, mas kuali goreng. Oke teman-teman, lanjut. Luar biasa. Ya, pagi-pagi lah dulu. Babon 1 jari ya, lumayan.